Iha viabilizasaun, bankada Fretilin konsidera kresimentu ekonomia Timor-Leste tun drastikamente. Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, levanta asuntu ne'e liga ho deklarasaun polítika bankada Fretilin ne'ebé husu governu atu investe barak iha setór importante sira hodi hasa'e kresimentu ekonomia iha rai-laran. Iha deklarasaun polítika bankada Fretilin ne'e deklara mós katak polítika governu dasia atu hasa'e kresimentu ekonomia iha rai-laran la responde ba situasaun atuál ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Tuir deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares katak, kresimentu ekonomia la'o di'ak husi kedas mandatu governu anteriór CNRT nian. Ita-boot sira keta hanoin dehan ita-boot sira mesak. Uluk iha 2023 liu ba 2,1%. Ha'u la'o ba husi kuartu governu sa'e mai, 2008 e 9, desde sa'e ba ne'e kepala belasan tiha ona ne'e. To'o 2017, sé mak ukun? Tun drastis. Halo ekonomi Timor-Leste monu. Nia mai fila fali, nia sa'e la sa'e to'o minis, vise-ministru, minis enam. Minus, minus. Maibé ha'u mós iha hela dadus ida katak, Minus. nia projesaun ba 2024, nia tarjetu ba PIB ne'e, nia sei sa'e to'o 4,1%. Nia sei reforsa ba ne'ebá. Ne'ebé imi ita-boot sira lalika hakfodak, ita-boot sira asiste. Ohin dehan katak Fretilin espera, imi espera. Tanba ahi mós ita uza ona, uluk dúvida. Lori oli pezadu mak halo saida. Próximo, maibé agora ita uza hadau malu de'it. Ida-ne'e mós rezultadu husi buat ida dúvida ne'e. Ne'e atu hatete ba ita-boot sira. Segundu, ita-boot sira ko'alia kona-ba kresimentu ekonómiku. Uluk tau iha PRE, Planu Rekuperasaun Ekonómiku, 300 milhões. Ita-boot sira rekupera saida? Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa rekoñese kresimentu ekonomia tun, tanba governu anteriór la tau atensaun ba hadi'a irrigasaun ne'ebé iha kondisaun aat, halo natar barak abandona. Governu hahú investe ba irrigasaun ne'ebé iha kondisaun aat no konstrui irrigasaun foun tolu, tanba liuhusi produsaun rai-laran bele hasa'e kresimentu ekonomia iha Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.